everyone, welcome to this Cozy Corner where creativity meets the conversations. I'm your host Z and you are welcome. Before we dive into the conversations guys, ndicela ukunikhumbuza into yoba ningalibali kaloku ukusupporta, subscribe, follow, like, do anything banoqonda into yobana ingasiboosta nyana. Well, all right, today ndihleli Ubani kanene? Ngana sengoba. It's funny like umuntu does and introducer like bangane xara. Ne? Andithi siklibele so like ndizama ukubuyisa ubana ngubani kanene. Fana wasengcobo. There's this other nigga of mine yasekhini wawusonga Twisted Misfit. Wayisithi who's that nigga in Amnesia? So amnesia lohlala ezilibele bangibani kanene. Oh yeah, ne. Okay. Yeah man. By the way, thanks man. I'm happy to be here njalo. Ndishapu please man. I'm so happy ukuthi ube lapha nami kakhulu. Even the setup I like it. Last time I was here, it was that side. Yeah. And Now here. here. And Now it's here. fire. Thank you so much. Right, I know siyakwazi, abantu bayakwazi, nabanye bayakwazi, nabanye ke abakwazi, but kukhona abakwaziyo abangakwazi kakhulu. So can you tell us ukubana uGqiza ngubani? Yeah, ne. uGqiza is a hip hop artist from Engcobo. Uzalwe igama lakhe Ngcwenga Nomganga. Xa uvamba noMahlahlana. Nazo. Yeah, ndikhula phaya ke Engcobo ilight apho khona. Iye yafumaniseka kuba yona yohlukile kwabanye abantwana. Isithandela umculo nozoba, yabo. Then uzoba ndikushiye endleleni ndancamathela emculweni. Okay. And then yeah, I'm that guy. Ndikhuliswa ngabantu abangomama. Oh yeah man, beautiful home. Badlala gospel endlini, badlala jazz endlini, badlala amadamara, and then Grootman zam zidlala kwaito, and then it's where I found hip hop, you know. Okay. I like to be different as much as they keep on makhulu edlala noMakholwa noLusanda, as much as ubhuti edlala uKabelo noMandoza, and then Grootman yenye idlala amadamara Freddy Kwala. I'm that guy who felt like okay, it's fine. Yiphi into engenziwayo but then ndasifumanela hip hop in between. Okay. That's great. Like ufuna nje into ephuma ekaleni ungafaniselani namntu. Yeah, I feel like ndayithanda, yabo. Ndayithanda and zange ndifane nabo fortunately enough. And nangoku andifani nani, yabona nami ndimhlophe ndedwa endlini. Uyadika. So uthando lwakho lo music uthe luqale esikoleni Bye. Yeah. Actually, yeah, laqala eBhayi uthando lo music. But ucinga bani ngawenza, yabo? Uqale eBhayi but mna umculo ufumene ekhaya, ehlobo ndixelela ngalo kuba umakhulu bedlala lo mculo, uba nedlala lo wana. Okay. So now khona uRhulumani yami yafikayo, uRhulumani eToyo uMakazi. Kuthiwa uBra LT wafika ephethe iCD kaBricks. Fike ephethe le CD kaBricks 2005 and then I fell in love with the sound, yabo. Underpende was the song yenza ndincane le sound, yabo. EkaBricks. And then also uRhulumani yapha elalini yafika iphethe u50 Cent MP3 phaykhaya. Fika iphethe MP3 kalo 50 Cent Missy Elliott. I was like, no man, suppose ngilona umculo endiwenzayo, yabo. Qha isingisa ndisiva but ndiyithanda mani beat yakhona and the flow, even the swag, ikurek, tattoos and all that. I was like, oh, this is crazy, yabo. It's when I fell in love with it and then ndabheka eBhayi ke. Fika kwami eBhayi nafika ndibaseleka lewe yobana ndivele kwaito, ndava le hip hop and then after that ekhaya khona background yomculo kakade. So then ndifika eBhayi ke ngoko hayi ke nafika ezizirapper nazo. Kuse boarding school mos. So njengoba se-boarding school sibaninzi kuyavalwa ngo-6 so asinando yokwenza iroom eyi-1 ene-wireless ene-radio and ke ngoku labajita it's either uvana nawo ukuze umamele i-radio okanye awuvani nawo. Okay. Uzube seskimini kufuneke. Yeah, so I grew up in a situation where okay, it's fun now. As much as ngingayithandi into yeklomp basibe baninzi because siphela sizohluka kwi-ideas, sixabana sithini, so phela manje sihlala nedwa kulapho khona ndabhala khona i-raps zami, yabo. Bhala i-raps zami khona kule room yami, manje kufika izintwana zizova ba hey bro, awubhala le iculo ngabe ndimamele khala kule room ngabe, khala udangatye, yabo. Khala kule room ngabe udangatye ngoba okay ubhale kanje. Now manzama create yami into this side.
then ndazifumana sendirapha ke ngoku saba negroup ehostel hayi ke endiyathetha sorry kabuze No, it's fine. Ngifuna ukunderstand ke ngokubana Yeah. the time ubhala i-rap ubhala phezu bathi into beats phezu kwebeat yomntu then usebenzisa la flow yakhe okanye uzenzela uyazicreatele yakho nje. ndiyaziva ii-flows zabantu zihlala apha kumentloko na Mhm. then xa zihlala apha kumentloko ndiyakwazi ucreata ingoma eneflow kabani ebendiyive ngelo xesha. So bendingena-beats that time and bendingena-sound that time, bendingena-phone that time, so I only had a pen and a page. So bendibhala phansi and I saw i-video ka-Eminem ebhala eseteksini, sorry esebhasini ebhala ivesi yakhe esandleni. So ndabona uba okay ii-bars ziba into 4 ndabona ndabana ndifumana i-information ke ngoba ndiyifumana ixesha lihamba. So I know uba ndithe 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5, so I know that I'm creating a pattern from here to here to here up until I get to 4. Then when I go to another 4, it's either I change the flow or I keep it like that. Do I make it faster or slow? So it depends on ndifuna ingoma ibe njani yabo. So ndiyicreate le way beat ingekabikho kuthe kufika i-beat sendiyiflowa phezu kwayo. That's why mna ndifila ngathi akho beat ingena ngayibulali. Oh mantle. You know, akho beat ingena ngayibulali. People can pull up with pianos, I can kill it. Pull up with Gqom. I did Gqom songs, I did piano songs, but zange ziphume yabo because of the protector image I'm an MC, I'm a rapper, you know. Okay. But now I feel like now if the song is nice I can cook. Yeah. Right. Yeah, I can cook. Kunabantwana osebenza nabo Gqiza, like as much as you uthe awuthanda ukuba sendaweni because enabantu abaninzi because like you end up kuba khona ukungavisisani, but kunabantu abaninzi osebenza nabo. Inhliziyo yabo. As much as ndingathandi, but inhliziyo. Remember, all of these people, they getting something from me. Yeah. You feel me? And then I get something from them, but the reason why bona belapha is because of me next to me. Because babe ne choice yoba ohlala naphi na, babe hlale nobani, but they choose to be next to me. So why would I not even inspire these kids when they believe to me so much? Yabo? Why don't I teach these kids ezinye izinto bazenziwa njani? Yes. Yabo? As much as I'm not perfect and I'm not good kwezinye izinto, but ndiyazama uba sibonisane. But ke leyo nditshoyo uba iyadina lana uba kube baninzi abantu babe ne-ideas ezininzi, babe ne-opinions ezininzi. Xa kungekho mthetho kuye kuphela ingathi wonke umuntu olapho ucinga fana uba u-entitled uba makathethane. Yabo? So ndidikeka kuloo ndawo ke ngoku. Otherwise uhlala nabantu ndiyathanda qha kwaba nje umuntu ebeyazi indawo yakhe uba omnye upha. And Then kube ne-line ekufanele ukuthi angayicross ne. Yes, yabo i-boundaries zibaluleke kakhulu. So yeah, there are boys endisifana nazo, ndisifana noSibuda X. Sibuda X is my producer. We did an album, Get a Kids Lives Matter together. Funny enough, I met this kid at boarding school. He was 6 years the time I met him. Okay. He was so young, and he's an albino, by the way. The boy, I think not to only turn on abantwana, like ngabantu bonke, like we as kids, sasimthanda simprotector. Even nabadala, babemthanda udlala naye because he was this tall, emhle we. So qho ke wayithanda into eyi-one kumba qho ndihleli ndedwa ndiyabhala. Xa ndimkile ndihamba ndodlala ibhola okanye ndiye esikolweni ndibuye encwadini yam kubhale enye writing endingayaziyo. Xa ndijonga yekaSibuda writing. And I is trying to write and ukopa the pattern endiyenze kweli cala is trying to create it this side. You know, that's how he became a rapper too. Because I remember I was obsessed on creating even the typography. I used to kuzoba. So whatever I was doing, Usibu was doing it. Yabo? So kan zoba fika uSibu ezobile na iwardrobe yami esikela nandizobe xarha. Oh, by the way, ndandingubhodloza igama lami le-rap ne. And like sathi zangibuza into yobana like kuba nobantu like kuba namagama yes, yeah. Ubhodloza, why? Aliselimihle. I feel like if ndifike kuvaleke kanje kwafika mna ndiyafika uyabhodloza nje. Yeah, I break it up, and then you're all gonna be surprised. So I used to draw abobhodloza iwardrobe yami and all that. Then ngenye imini xa ndifika iwardrobe kaSibuda ngibona uSibu drawe uSibuda. So he's my boy. We created the dope album, Get a Kids Lives Matter. Wayewandatsha esibhayi sithi hey bra, man ndicinga ujikela apha ntatsha 2021. Weza sahlala eKomani noSibu, we created music together. Naye bengekwazi uproducer ke la xesha but beyazi nje uba nguplay
yazi uba siyayibhalansisa kanje nakanje and then uyifunde ixesha liyahamba Yeah. so befunda kwezi ngoma zam yabo. Oh, So today he's dope. Like if you're looking for a dope producer around Joburg, highlights Buddha X, he's the one. You know what I mean? And then the other boy that I'm with, his name is Mason, right? Mason is a vocalist. All the way. Usbu was in Joburg, Okay. So Mason is from Xhoga. Ne? Xhoga ke bomqanduli ngapha komthatha. Yeah, he's from that side. I found the boy Abraham Yona. He's a student at Vets. He's doing science, yabo, hospital, no, as long as I was, and Tibana Lindwana man into him, Lindwana, and I met him through Major, yabo, through Major Keys, yeah. So, like, no, boy, man, all the time, like, on the figure, a studio, when you mean the figure, IPA, creating, or no being, and other guys. Then different verses, this over levels you prepare. Was ever facing bang only? Ile light, ile tinte ngati patchile. Ebomvu xa seyidala ndithi le nto into ethinte ephatshileyo yona intsomphu kanje ndiyimta ndithi yo dok ntswempu mosfetsa ntswempu ngayenza ingoma nam hayi ungayivuyela you know. And I was like, no, that's chill, my nigga. I took his number and then he kept on coming. Once ke ngoku umane siza kum mane ndifike endlini ekhona seyiqhelile because ebekude xa ndifike bemane ehamba yabo qobahamba lo mjita. Naxa ndifike phaa ko-Major ke bendikwazi umbona nje naye bekude bekomazibona nawo close. So we got to sit down, we did the song Ithemba Lelokishi, yabo. That boy fake chorus kule way bese ine-verses. Bulali Themba liyadanisa libulali seza siphambanisa qhubekana wenza nedolophini engunolali zisina zidedelana bhekelana. That's my boy Mason, shout out. Nah, yeah, I'm proud to mention that I'm with him, you know what I mean? He's part of my gang. We're cooking something dope, Ghetto Kids Cartel. It's Ghetto Kids Cartel. We're Authentic Blend, by the way, the name of the movement, the company. Then kube kwenye boy bathi nguLero Sotomela. Lero Sotomela yena is from Bukatyana. Nah, and I met him estratweni emaboning ndandilahleka ndikhangela small street. And then I was like, hey, ndandiyothini kona small street. Okay, I was supposed to meet someone bangase KFC somewhere that side. So now the boys every small street ndibane izintwana abaziwelindlela kusey Xezi yaw Xezi 3 or 4 and bahlala bekujumpela all the time khona nyende kuthiwa ngu-Adrian, I think libe ligama layo na yiyo ndaziqala yabize izibasana xa zifika kum azancokola nje indawo bafika kule ndawo ndizabe ndinibone man tshintsha ii-numbers zanditatsha mane siza kum ke ngoku ebusuku mane siza kum ebusuku uLiri waphela ke ngoku eshiyeke lapha sihlala sonke sicreate umculo because he's a dope freestyler and also he's making dope music. I like the way he approaches the beat, international at the same time, swag at the same time, more creative and spiritual at the same time, you know. So one of the kids that I believe that he's gonna make it in this game, igama layo nguLero Sotomela oyena yedwa okhethiwe abaphansi. No. Those are boys, I like them a lot. Oh man. Yeah, man. But girl, and was uthula mentionanga ubhinga, you know, ubhinga they always around. Bafike nje bazocheck ba access keeper this record umculo, you know. Skhona boys ase Mount Fletcher, but kuthiwa iMNL. iMNL ngubani? ngoLesilo no Main Cool. You saw them babethwele into ezifana showing pha. Into engathi with lovers, yes. Sikhumba sikaJakalash. Oh yeah. Those two boys, they from Mount Fletcher, Ntabankulu, that side, Emambondweni kwelacala. So now we're working together. Sapusha, Nekhotman, Gosnaimani. The movement is happening in Mambondweni. Yeah, man, shout out. No busy mfethu and into endiyithandayo like there is no way uba abantu bakuthande kungekho nto intle oyenzayo. That simple means kukhona into entle oyithandayo. Because last time bendihamba nawe eBram, like kancinci ndizibona sendihamba ndiyi-1. Xizakekho bayamtsala ngapha nangapha taking pictures. I mean like uyathandwa. Yeah, namatshela athi ndinguntombi zimthambeni. Have you ever felt like
no man, this thing, your music, it too much. It in ndiyeke. Ngiyakhohlela ku-podcast yakho. Ngokhohlela and then last uyakhohlela. Oh, iyabanda into, that's why yaskis. Yeah. No, don't worry. That's yabona bemculweni oba umelelanga. Uvese ungabe sawuqala. Yabo. Because umnumzekelo zange nandake lafila ngani manje uyeke. Andizange because nandiyazi ba ayikho into endikholisa. Ekhaya bayandikhethela bafuna ndibheke esikolweni ndaye esikolweni ndabuya bafuna ndibe komfundisi andizukwazi ba ngomfundisi unfortunately. So ndaqonda mina ndifuna ucula. So uhlala kwami nefamily yami bebeyidoubt le nyama yomculo and basayidoubt namhlanje but at least bayayibona ngoku yabo. Yeah. At least so i-challenges endibene nazo ngakuleyo yomculo okokuqala into yokubana kufumana i-access ezi-right yabo. Umzekelo ekhaya ukuze babelieve ukubana mna ndiyilento ndifuna uba yiyo like le artist ba ndiyarapper and all that. Bafuna ndibona ndidlala emhlobo wena. Bafuna ndibona ndidlala eTVini. Bafuna ukwenza show ba sebayibona i-music video iyabaleka ku-Channel O and all of that yabo. So now ntoni unfortunately abana fans is enough zone supporter also ababelieve kuma abangeke bakwazi unisupporta bengabelieve nakulento bengabelieve ubana lento izazibuyisa ezifans bazikhuphayo. Yes. So now ayenzi sense yoba ndithi kumama ndifuna i-5,000 yo plug i-video ku-Channel O for instance. I don't know how much is it. Esabuya njalo lo 5,000 uzabuza umama. It's not even a matter of ibuye kuba idlalile yabo. Exactly. Kuye uthatha ngendobana uyaluza kaloku. Imali engaka iyaphuma imali akho ndingenayo ya. Yabo i-challenge yokuqala endifisana nayo le I'm sure abantu abaninzi bafisana nazo lo yoba i-family yabo as much as beyibona lento ayenzayo but i-family ayizimiselanga umxhasa. Ingamiselanga umxhasa ayikwazi okanye ukumxhasa. Yabo so now meaning that iphupha liphela ayaphelelwa ngamandla yeke. That's why abanye ufike bejoin igroup ubona umuntu kwigroup ethile ubona le group ingathi iya move ngoba kukho umuntu okwenza into ethile pha uzoyicenga yabo. Abantu abaninzi bangena kanjalo ezigroupini otherwise mina i-challenge endibe nayo uqala leyo. Eyesibini ke ingayintoni lento yami yorapper ngesixhosa yabo. Le yami yorapper ngesixhosa abantu abaninzi bayibona nje ngento yobana mhlawumbe indlalo okanye impambano yabo. And thank you for the platform. I want to address this thing yabo. Isixhosa, isiZulu, isiTswana, whatever zi-languages ezikhoyo eSouth Africa. Yes. Ebekufana bana umuntu ngamnye okulo tribe okubana uba unawo amandla ayicelebrate. Ithethe ukuthi imvelaphi yami nenkcubeko yami inje yabo. So now xa ndizongcolisa umntana ngesingisi ndibe ndingumXhosa ndimfundisa isingisi ndithi yena uvelaphi ndimqhawula ingcambu uyabo. So lilonke ndingomnye wabantu abasekhona abathi ilwimi lamaXhosa malime uyabo. Lima njani andizoba ndingxola nzithi yina hayi makumisi ndithi le nto ithethwayo ngale nto yenziwayo ndiyenza ngelwimi lethu lesiXhosa. Omnye umuntu uzawubuza uba ithetha ntoni le nto. Ndiva kamnandi kakhulu xa ndibuzwa ngomnye umuntu mhlawumbi ngumZulu mhlawumbi ngumTswana whatever even a white person ndimcacisele yabo ukwenzela azobona uba isiXhosa si-interesting. Amanye ezinye tribes azinabo qaqeqiqoquqa ityiwa uyahleka yabona zonke eza clicks nemingxunya so interesting yabo. So that's what make me different, that's what make my people different, which is Xhosa, Eastern Cape and Western Cape nabanye bakhona naseZimbabwe yabo. So what I'm trying to say is ukubana ungumXhosa kanye ulelo hlanga ungaze uyithathele phansi inkcubeko yakho kwenu yabo. Yenza sure ukubana you make sure ngohlobo kwazi ngalo noba uyincibele inkcubeko noba uyithethile inkcubeko noba wenze imfundiso wabona into ezifana neentsomi into ezifana neerayirayi esikhule ngazo ezabe uyazigcina emva koko ufundisa abantwana akhumbule umntana uba kodwa bendisuke lisikisiki kodwa bendisuke egcuwa yabo. So yeah man, challenge endiyiface kakhulu xa ndirapha ngesixhosa kuthiwe yo ispaza man ucola njengophizo zange baphumelele yabona ezawe. Unfortunately ezawe zitheni azisandibethi yabo azisandibethi but bekufanele baziyandibetha because abantu abaninzi baphelelwe amandla ngenxa yalaa nto. Ufike umuntu atshintshe isound ngenxa yokubana
kuthiwa ngoku yeah ngoba abantu besithi ayina besenza into engathandwa nguye ke ngoku ethandwa ngabantu awukwazi uyiva ke ngoku uyithaphthaphu le nto ayenzayo because ayisuki enhliziyweni yabo. Big shout out to amaRhulumane afana noNathi yabo. Nathi is keeping isiXhosa nakwi-interviews isiXhosa. Sister uThandiswa Mazwayi, Sister uSiphokazi, you know, I love what they're doing. Dala Sister Lusanda Mbane, interviews zakhe, they're killing it isiXhosa, Amaza Ntshanga, you know. So I'm so proud of those people. Nam ndiyapusha, uNdlula Mthi is pushing isiXhosa all the time. We rap, yabo, uHuba, Eastern Cape. There's a lot of people that are doing it, yabo. Come na ndifila ngathi igama lami lela velathi qoba xa lithela gama abantu ba-expecta ngantshintshe okanye mhlawumbi ngase kuthini of which abayazi uba ndirhalela ufana. Mna ngase ndibe nguNathi, ngase ndibe nguRingo, yabo, ngase ndibe ngu-Oliver Mtukudzi. Oliver Mtukudzi, how is used to represent Zimbabwe. That's what I'm talking about. Right. I don't wanna be my Nick. I don't wanna be like, yo, what up, man? We understand. You know, I'm here at the Sbayeni, you know. What is this? It's a cow. This is a beef, man. Inkomo, my baby inkomo. Jonga, i-problem ke ngoku ke ukubana uzoba ngulo mayinika da uthethe lo English leyo, but then ask yourself ubana abantu abelungu bayarapha nabo nangesiXhosa. We understand? Yeah, so kutheni ke ngoku uzawela pha because wena ngoku promoter bona cacile awusa like ulibele ngawe. Silahla imbongopho iyana. We understand. Ngiyayithanda into eyenziwa ngabeZulu, yabo. Hlala ndithetha every time. Into abayenzayo uSijava akayilahli inkcubeko yokwabo. Big Zulu akayilahli inkcubeko yokwabo nakwi-interviews naphi na. Ngoku bafundisa le ntwana uLofayo. Yabo uLofayo unxebeza we. Yabo uLofayo kwi-interview uthetha isiZulu sakhe. Ezawenza soka kumaRhulumane bazincanca kuyo. Yabona uMlindo kwi-interview uthetha isiZulu. Akho nto irongo ngokusebenzisa ilanguage yakokwenu. Ungacinga fana uba xa uthetha ilanguage yakokwenu uyazenyelisa. Kanti xa uthetha ilanguage yakokwenu ungoyena uspecial. Mna ndifika phaa eofisini apho ndibambe khona itorho ndithi molweni. Ngoku umntu wathi lixhosa. Kunjani? Ndicela into yovungula. Uqola mamanyisa ngamabom ke ngoku. Kaloku yabo nje yabo bayandazi. Ngiyalithanda lixhosa lakithi. Yabo bakhona ababe ngamaXhosa aseGauteng. So aqonda uba ekuseyinkcubeko ndiyayikhumbula. Yabona ndiyabakhumbuza nalaa befundini ugoduke uthi tsiwi uyojonga uba kunjani ekhaya. Yeah man, so zi-challenges nje ezidibana nazo ezo uba yibente i-access. Okwesibini yintoni? I-language barrier, yabo. Okwesithathu, I think it's a challenge for anybody else. Lawe kuthiwa i-procrastinator. Kwananisa. So mane sikhomba abanye abantu sithi ubana undenze andakwazi ukwenza ethile okanye ndikwazanga ukuthi kodwa uyayazi at the back of your mind uba ibinguwe bekufanele uyayenza. So ii-careers zabantu ezininzi including eyam zingekho kule ndawo bekufanele bazikuyo nje. Ezinye izinto andihanga kuzo, andizenzanga ezinye. So funeka uthathe i-accountability sometimes, yabo. Uthi ukubana okay, kuthiwa ngoku kukho u-DJ Switch AMPD kuyorethwa phaa kwi-open mic qoba mna man sibuya ndiye next time andiyazi uba ndiphosa ntoni i-opportunity, yabo. So zinto ezinje ezinto ezindibethileyo apha egemini endiqondayo uba zii-challenges that I'm facing okanye that I faced, but ke ndithatha i-accountability kuzo zonke. I'm ready to go. Yeah man. Right. And inspire kids. Okay. Yeah. Xesa ndibone ivideo ku Facebook ethi thini konje lo mfana like hey xarha ntontoni isibham zikhiphani mfethu. It's personal. Uyamazi Between mna noXarha, it's personal. Man. There's nothing personal, you know. It's just that the nigga is confused. I don't wanna lie. The nigga used to be confused. I think now we suffer good now. You understand that. Okay. Ngoba yayi video manje yenzeke 2 years back leyana bendisahlala eThembiso. I think 2026 one yenzeke 2024. So umjita ndifike mna endlini ndifika kuthiwa ndidisiwe xa ndifika endlini ndibe out namajita. Xa ndifika ndidisiwe mameli district apho kwenzeka ntoni. Then ke ngoba bathi amaka ungena ku Facebook kuthiwa kukho ivideo escalator eyake escalator. Apparently umjita wakwavela ku Facebook ephethe isibhamu. Esithi kwathi xarha sadubula ntoni yabo. Ndiyayikhumbula lo video le. Qha andiyiqondanga uba idibene nale district. Yabo. Lo video ndicomment nje past phikisana kula video siphikisana uba uzandidubula kwathini ayizondidubula apha ekhaya ntoni yabo. So kanqoma ncinci kuyadlala. Wecwaka for unyaka umjita emva koko. Same day wayedrope la video after unyaka umjita udrop i-district ke ngo-2024. Hey, ndidiselwa ntoni ke ngoku?
xa ndisive ke ngoku kuthiwa ndidisele into yokubana uba ukhona umfana omhlophe njengam owayecula apha eCape Town bathi nguAndile yabo kuthiwa nguBiggy. He's my friend by the way, sasidlala ijudo sonke ngoba ndisafunda eBhayi yena beseKapa thina siseBhayi, so besifane sidibana kwi-sports. Remember ndiphila ne-albinism noAndile uphila ne-albinism, so sidibana kwi-sports zika ze-disability. Yeah, ko-Rustenburg kontoni zazenziwa nguNedbank ezo sports ezo. So siyadibana nomjiti manje umculo manje lo mculo soyi-2. So ithi lena ngokuba mna ndikope uAndile ngoba yi-albino. Ukope ngani? Ngoba yi-albino. Okay. So when was injected uba mawube albino just because Andile albino? Maybe, I don't know, because the concept the whole concept yakhe ilapha because uthi mna I'm a copycat, I'm a fake, because Andile used to rap, and then the way yarapha ngayo Andile akaraphi ngolhlobo ndirapha ngalo nama ndiraphi ngolhlobo arapha ngalo, but it happened that si-rap soyi-2. So now ubutshomi bethu noAndile bebingekho close, but obakhe naye bebu-close, so besidibana ngelo xesha. So u-age awuyekile ukulwa, sorry, ucula ngoku watsho usuyedwa njengoba yedwa ke ngoku udibana nabantu noGxarha ukhuphe uBherhi, kuthethwa ngoGxarha ngoku, kuthethwa ngoBherhi ngoku, akuthethwa ngoAndile, akuthethwa ngabo. So njengoba kuthethwa ngoBherhi ke ngoku ingxaki ke ngoku ikhona, uGxarha ube i-styles kaAndile, uGxarha ukopa uAndile, uGxarha ufake uAndile. Hayi uGxarha uyaqhela akazukwazi kaloku, yela mandimdise le nto uGxarha mandiyithetha ngayo nakwi-podcast bale uGxarha itheni. So I'm that guy ke ngokuba okay now ndifele ubu-albino but it's fine mandibufele, but makangandandidise kaloku ndiyakwazi nam. Uthe kayethi aphelanga ne-3 days okanye 4 days ndabuya ngeyam kwecwaka ke ngoku yabo. Xa kuthe coza uyijonge yami, don't you ever make me do this shit again. I'm not that guy who used to diss people and all of that, but it was a statement that a boy, it's not a matter of uthuka, no dlalisa, no joker, and yeah, this is my career, I have kids, you can't play around, you know what I mean? So if you step in my toes now, I'm going to show you how this is done. How is this being done? I don't know what's the right word, but how to do this shit, you know what I mean? So that's why I'm telling him that, don't you ever make me do this shit again. Wow, Eva, then, phinde kwaqhubekeka tshomi zakhe ndithi uthini wena uthini, ezinye zazama udisa izinto ngoba le ayifuni nomanyele i-weak kakhulu mbukani le i-weak kakhulu nako ndisazixelela zonke. Zikhona ezinye intwana kuthiwa ngomnyamane, ezinye izitshomi zakhe phaa zazama undisa ngoba hayi boy ndike-expose ncoko lezo ke yezo. I-album iphumile 25 songs, Kero Kids Lives Matter, you know what I mean? So that's what I'm going to talk about. I'm dropping into Kwentle, beautiful music video, and a song. I'm doing it with Usos. I'm doing it with Ushaks Ngongi. Very funky and reggae feel. But Milano dropile with January music video with over 12,000 views now. You know, so we're building up now. The album dropile, and then we're building up now with the music videos. Dropping the album up until it's been a singing album. Yeah. So why are we going to entertain impukane ezamuba ukhasa zaseKapa trying to ukukhula ngoXarha? Unfortunately asosikhathi zalo ke ngoku abantwana kufuneka bafundile, oLiro kufuneka befundile, oMason, oSibula X kufuneka befundile, nezinye intwana ze-Eastern Cape ezibonayo ba this thing yenzeka. So now singomzekelo, that's why we're here. I'm chilling with us here ku podcast. It'll take them 10 years to get to this seat. Nani? bazofika bevile, you feel me? Unless they touch me like yo it's easy, connect nozi. It's easy. I do that because naye umjita after yonke la wayendisile ke ngoku notshomi bakhe bazobangcola bathini benza music video yini izinto bebezenza lapha eCape Town befuna uhlasele ingonyama utaxizi yabo. Unfortunately abalunganga. Ndafumana i-call kuye atsho siyefethu lapha eMidrand man, ndithi ngubani? Hey man uLoyedness. Use-Midrand sure kalo nje yami. Hayi man mfethu ngifuna sisipane engomeni. Ndisasipana njani engomeni? Mfethu uzanondisa ngoku ithinga into hayi man. Kayeke zonto man mfethu man uyayazi. Even laba man la wenza ngesipani sahamba ntona balinsuka zahamba ngazo. Ndithi lapha emaboneni ngizokala sizarecorda. Okay niyeza iphele iviki angazange. Thumela ibeat. I'm sorry. Okay noma lena icima ndiyawuyika. Ngiyibonisa vele yandinika ibeat, ndayiraphela, ndayinika ibeat yayo, yarelease ingoma yayo.
and then get people, they're gonna say whatever they wanna say. The song is out. What I'm trying to say is, yengeyongxaki yam kuye nguye wayenengxaki nam. Yeah. Ngabe sike wathi please masenze ingoma. Yeah, ne. Yeah. Oh man. You know. I think there is a movement you are having soon. I think you sent me on WhatsApp. Okay. What is it about? A movement. I don't know if it's an event or it's something. Remember we met Blaze Brandfontein and then we exchanged numbers. Yeah. Then you said you're gonna send me something. You did send it. Oh. Actually, what I'm working on this month, actually this year, the 21 March is my birthday, so we're cooking something like a dinner, man. I'm gonna send you some invite, something like a dinner. But I'm working with Owakui, the brand. Shout out, Okay. I'm working with uSister Ngozinzikelelo Madikwa kudala ndispana naye. Izama by all means but background. Ndicela siba nechance nike nimbize ndizoncokola naye apha na. Right. Ndispana nayo uSister. She's taking my bookings, she's taking my administration serious, and then now I'm pushing the brand to the people, to your face, you know what I mean? That's what I'm doing, exchanging in services. So now, the events yenzayo, see plan I'll let you know about it in the 21 March. Okay. And then April ke ngoku senze iqarha season. Ngoku iqarha season 1. Lo sasimenze Ndondo lifestyle. Yes. Coconut lifestyle amabone. Yeah, umphetha wayipayithola oqhiya pha. Yeah, senze u1 wayo. So senze u2 wayo ngoku obviously we're going to invite artists on that event. Sengiqalile ubatatsha amajita show interest. Nizayitsa ukhupha posters nizobona, but one step at a time. So sinezo events zi2 kwangoku, and then also ke ngoku ile radio tours. I did radio tours kakhulu last year. I was in Cape Town, I did radio tour. I was in PE, I did radio tour. I was in East London, I did radio tour, and also music video shoots and all that, you know what I mean? Yeah, there's other new boy that I'm introducing, Authentic Blend. I forgot to mention him. His name is Cash, you know. Okay. Buye naye Cape Town? No, I got him from Tanzania. At the time ngekho December ne? Yeah, ngwalapha. Like I met him up at Jozi, but was in Tanzania. Okay. Yeah, but I met him here. You're gonna see him. He's dope. He's super dope. He's a trap star. Yeah, and also he's a videographer. So I met him. I knew him as a videographer for a long time. And then when we met, dog, you rap. No, let's cook your music. Then we're cooking a project here as well. But I'm gonna escalate it sometime. You know, his name is Cash, Kash. You know, Ka wakona S wakona $sign. You know? Okay. Yeah, yeah. By the way, that's the project that's the events that I'm working on this year. So hopefully nezinye zizakwenzeka. Shout out to everyone, by the way, on support last year. Yabo El Nino on support kakhulu events. Last year been hosta with lovers, been hosta ko conscious Sundays, rooftop. So shout out to even Major Keys. I was working with them doing a launch, a poolside. I went to 99 Chuta with them. Shout out to my nigga Makapaza as well. He's been there supporting me, you know. And also Dani even cleaning corner, you know. I was waiting for that. I can't leave you behind, you know what I mean? Yeah, man. So we are family. I like the fact that we are family. It's a matter of time. Yeah. It's a matter of time. Ingaske sihlale si-understand nalo hlobo nabangakwaziyo sifundisane, but no, kaloku lo awunyathela phaa. Lo native is being a Grootman to me, you know what I mean? Okokoko ndadibana naye ibhayi uGrootman ihamba no-MT ogqiba wathi uGrootman kum ndamnika i-CD wathi kum okokubana I'm gonna listen to this CD, keep your head up. 2 years later sidibana apha eRhawutini wathi I'm proud of you, I still have your CD. Oh, You know what I mean? A year later we did a song Ngeke together. Now we've been doing toy album yakhe. I was there with launch yakhe. I was invited in the email by yo transform, I'll pull up with the gang, come, I'm dropping an album. So now whatever you're trying to do in life is an inspiration to the kids. Whatever you're trying to do in life ungacinga fanba njengoba yenzeka eyi-1 namhlanje ucinga uba fanba soziphumelela uyenza izawuthi iphumelela. Nomuntu ophula umthi ubetha kayi-1 awuwi kodwa uba mhlawumbi awubetha kayi-70 laa mntu endaweni eyi-1 uzawutuwe. as long as uzoba ne-passion kule nto leyo. You know what I mean? So now today I'm chilling.
Uloli Native, what he did for me, dog, he brought MT to my show. You were there. Mm-hmm. He brought MT to my show, dog. I had a show with Lovers. I said, "Go perform and Puma Pandle." What one? MT is in the building. I was like, what the? MT is in the building. They came to me like, yo, dog, what up? I see you moving around. Keep going. What? Talking to me direct. You know what I mean? I gave him my food. I had a food I was gonna eat. You know, I was like, oh, man, I'm gonna die, man. I don't know no bulambile, no tieni. Gotta take this food. You know what I mean? It was a full chicken of chicken dust. Oh my. Kasi food. That was great. Nakanjani. That was great. Shout out to El Nino. He's the one who Dibanzala event. Lolly Native was busy with MT class show. You know, so I'm they appreciating independence. I'm still going in. That's why I have eager and courage. Your inspiration is one of them. Because number one, Oh yes. You know, yeah, man. And mna ndizawuthi xiza i-reason eyenza into yobana ama-fruitman enze le nto ayenzayo kuwe, I think yindlela oziphethe ngayo, yindlela ohlonipha ngayo, yindlela okhuliswa ngayo. Sibuyele emva ke ngokomakazi. Shout out to omakazi. Shout out to omakazi abakhulisileyo bakwenza le ndoda uyiyo namhlanje. Xa iva le message makazizangxamisa oko. Ncamisa makazi, ungamphi chance, uncamisa bebomvu. So yindlela oziphethe ngayo around abantu, because nakwabantwana i-reason yenza ubana mabakuhloniphe yindlela obahlonipha ngayo, because ngoba umdala kubo awuzo-expect into yobana ibe ngabo abakuhlonipha, funeka bahloniphe nabo so that bezokuhlonipha. Semaplasi nakubantu abadala ke i-grootman ezi zikurespectayo zikwenzela izinto ezintle. It's because of inhliziyo yakho man, and xa unenhliziyo entle I believe into yobana izinto zakho ziyavuleka. Ngozi kakhulu. Sidala usitsho nawe ngithumela ne-message ngoba it's a Cape Town. Bantwana yami, keep Oh going. yeah, Keep going. yo I bra, see you there. yo mfethu, I'm proud of you. Like ndithanda nendlela abantu ababa-happy ngayo around you. Qale le nto ndayibona eBram that day besise-Bram. I mean like kancinci Xiza picture. Hey Xiza, nalapho awunayo laa nto ubana kanimeni manje busy ngo-music video. No, ubapha laa nto. So Yeah, you know, as you go, funeka uhloniphe life, boy, you know. Yeah, Mendoza once did that. I also like what you're doing, by the way. When I saw ukhona umntana owenza a podcast like this, uyenza yena kwi-national level, because bebize 25K, wabiza touchline. I was like, this is the concept Kazi that she's doing, you know. And then now I was like, no, man, the reason why ingenzekile bayicingayo Z, because we're not going there. That's why I'm here. I got inspired by that podcast. I was like, no, man. And I'm going to highlight other people that I feel like bafuneka ube conversation about show. In order for our industry also to be well represented. Sibe movement. Sibe part of the screens. Not just bugelu uzi, it's not please. Uzi, ulingalololi. Yeah, man, I appreciate that. Thank you so much. Yeah, man. Guys, kukho into nifuna ukuyibuza? Nakumntu madoda. Nakumntu. Mina ngathanda nje ukuzwa more nge-Ghetto Kids Life Matters because it sounds powerful. It's like a movement. Yeah. So actually, what I'm going to say, I was at Forte when I decided to be as a musician. And then at Forte, and I figure kukho a group of artists, but for her head. Forte at her best. It's more like a forum for students. So bezidibana as students, omnye wenza art yokucula, omnye uya dancer, omnye imodel, omnye into. Abantu bebe shows befumana funding esikolweni. Apologies for that. So I was part of that team. I got inspired and that's born by nam ndiyakwazi uba artist, yabo. From then nguthaga nathini, thendo phuma kula movement ndacinga uba ndiyarhalela uba ne movement yam one day. I got inspired by that. Because of now, meaning that into eyenzekayo xa umnyama into endayiqaphelayo kweli lizwe into yokubana kuzoba nzima ubungena kwezinye indawo. So abanye abantu abanamandla ozithethelela. So ndaqonda umculo endiwenzayo uzothethelela abo bangenamandla ozithethelela. Yabo. So now xa sithi Ghetto Kids Lives Matter, I mean
whatever you're trying to do with your life, specifically mostly ndandijonga kwi-art kuba nandibone phaa. But whatever, if umzekelo awunangalo, you're living with disability, but you can draw, you can use one hand to draw, you also matter. Kutheni kufocuswa kulaa ngalo engekhoyo kungajonga le nto ukwazi Kungajongwa le ikhoyo ingalo uba yenza ntoni. you feel me? So I was in a position of that, but okay, it's fine. Abo bangakwazi uthetheleleka, mna ndizakwenza umculo ozobathethelela. That's why ke ndakhupha i-album ethi Ghetto Kids Have Dreams Too. Yabo? Yeah. Each album yakhona inengoma efana ubhirho kule album, inengoma ethi Respect, which is ndandithetha ngam uba ndirespecteni uba I'm here to give you something endingazange ndayiva. Yabona nengoma ethi Sifutufuthu ndathi laa ngoma was basically about aba bangenanto banganenzela isifutufuthu ngoba ndicinga fanele uba nentswembu. Yeah, was something like that. That's ngoma esifana no-peer pressure. Aba banjiweyo bebanjelwe into abangazenzanga banamaphupha ke nawo. Ze niyazi uba nibakhonxa amaphupha abo, nibavalela iindlela zabo nje abantu babambisa bengenzanga nto, nithi bareyipile bengareyipanga, nithi babulele bengabulalanga, nithi benze into, yabo. So I was doing umculo nje, yabo, qala kwamapha. So the second album I did, Ghetto Kids Lives Matter now. We were on that wave of Black Lives Matter, you know. So siteka siphuma kula waves, I was like, Ghetto Kids Lives Matter, you know. They have dreams too. Now their lives matter too. Nina amandla umuntu omnyama nantoni na yenzayo mayibonakale. Urhulumente ukwazi ukwenza izinto ezifana ne-BE, wakwazi ukwenza izinto ezifana ne-RDP, wakwazi ukwenza izinto ezifana ne-social grants. You know what I mean? That's Ghetto Kids Lives Matter. Black people lives matter. You know what I mean? From the government perspective. So we, Tina, as the street goers, what do you call it? Hustlers. What are we doing with that? MT did songs about that. It's a voice, but guys, let's not. So now I'm tapping in with the sounds of Bana, you know. So Ghetto Kids Lives Matter is basically about that. 25-song album, by the way. This side, the album is soulful and soft. It's very specific about life. This side is a turn-up, trap, drill, and all of that. You know what I mean? Because this side, I have a song that It's Alright, for instance. Awusahalela uthando sivince zonhliziyo zinkene ngamathanda sivuke siyohereza sele kubanda ncosi siswele icanda kodwa sithi si-alright. Sahalela uthando sivince zonhliziyo zinkene ngamathanda sivuke siyohereza sele kubanda ncosi siswele icanda kodwa sithi si-alright. Yabo, nobody's rapping about that thing. Abanye bazakhela ikhaya phandle baphila njengozilwanyana zasendle. Go and listen to my album. You're going to listen something like some dope stuff, you know. So we're talking about, we're appreciating ubuntu mnyama indlela phila ngayo sithandane plus nokubambana siyayifumana la ndiba phezulu. Omnye uzawunyuka omnye ubambelele ngomnye. As long as inhliziyo ivuma. Yabo, as long as inhliziyo ivuma. So the album is basically about that. Kukho nento ezibhlungu endirepa ngazo that I can convert them to be right. I had a chick endilahlayo kabuhlungu. And then on that chick, then now I created a song. It's a trap song now. It's no longer ayikho buhlungu, that's artistry. Andizolila xa ndikhala xa ngifuna sometimes ndayenza ngathi seyibe into emnandi, but when you're listening to it hleli wezoqomba mama unjito no Uthini kanti? lawe benimthandisa ngaye bengiqayisa ngaye benibhalisa yena bakhethe kunibhayisisa ayilisa Yeah. Benimthandisa abengiqhayisa ngaye benibhalisa yena wakhetha kunibhayisisa benimthandisa abengiqhayisa ngaye benibhalisa yena wakhetha kunibhayisisa ayilisa ayilisa ngakulinga uzolibhayisisa ayilisa ngakulinga uzolibhayisisa abenimthandisa ngaye bengiqhayisa ngaye benibhalisa yena wakhetha kunibhayisisa abenimthandisa ngaye benibhalisa Alisa ngakulinga uzonibhayisisa. Hey, pretty face le inyusa ipace menza funa ispace now Lisa. Pretty face le inyusa ipace menza funa ispace now Lisa. Uthi ngcese cala sipheze yazi ugqiba nihayizisa, yabo. So I'm playing around with the words, trying to wave in kwi-wave entsha, but at the same time ndithetha inhlungu yami.
bangapha manje tabhayiziswe ngolisa babo. Kimbe enwina utsho athi I love that you're paying yenza ukuthi ube creative, right? You feel me, my See, nigga? that Yeah. was a purpose. You get a point. Not gonna make this about me. I also have a song coming out called This Personal. I mean, this comeback is personal. The channel called Funny Man. Eish. So, I wanted to ask about this. Let's not make this about me. This is about you, my guy. No problem, my nigga. So, I heard you mentioning your events, your movements, ne? Have you tried to expand, like go to other people's events and perform there? Like, there's a street fest by Not Benjamin. I know you know him, ne? There are stages at Back to the City. I know there's a main stage, but the ones for people like us, upcomings and everything. So have you tried to reach out to those people and Yeah, expand your actually, I tried. You know, I tried up until I get to a point that I doubt if I have to. I believe that let me just work Spanish Santethela, yabo, because ndafika kwipoint yokubana xa ucengile awunikwa yonke, and xa ungayinikwanga yonke ungangayinikwa noyinikwa sometimes. All right, yeah. And then emva koko xa ungayinikwanga yonke uyamonitharishwa njengoba sowuyinikiwe kuthiwa yitye kanje. Okay. Yabo, uthi usayitya kuthiwa yeka ngoba kaloku ucengile into yonke nje uzoyazi njalo. I get the Yabo. point. So ndizama ukuthi kwezi events ndizamile man, ndazama ndangenela ii-competitions e-Back to the City. I'm not saying okokubana zabandivalela ngaphandle, mhlawumbe mna benginganithi criteria yabo. So I got to a point yoba no, it's fine, one day I'm gonna meet it, and the way ngenza imitha ngayo bazandifowunela. You know what I mean? Yeah, this year I'm expensive. I'm no longer attending events like ndifike ndihlale nje, because ndayiqaphela laa nto leyana xa ndiyocela uperforma ndibonwe ndihleli kulaa ngqusho nezantwana phaa, then ndizocela uperforma aba ndithi I shared the stage no-KO with effort, ubani uzobhiliva loo nto, yabo? So I decided to keep myself inside, ndiphuma phandle ngekhona, yabo? And then now one other thing endiyenza ndingafumani 9 to 5 for uba ndingabhoreki, for uba ndingacingi bantu. Yes, but during the week busy by span ndifunda ezinye skills ezintsha eze-business, yabo? Yeah, so now when we span there's studio ndilale ndibheke span, then that's what I'm doing now. You give me a call, ndiyakwazi ureka nemanager ikuse ama kwintoni master class esendayanethile ebalulekileyo, cela i-sick leave yami okanye i-annual leave, ndiyakwazi uziringa eziweni, ndiyakwazi uthetha mna andivi ngamntu kakhulu, ndiyakwazi uconvince abantu. awuvumi ngavunyisa. Andivumi ngavunyisa. So yeah, so ndizama ukuthi yona mayinika i-events ndiyazi-attenda. Bendike ndayishowini Major benayishow yakhe eBram last year, i-Major Keys and Friends. I was there. Ndandiyile eThembisa eKatlehong, manje ndayisenza ishow phaa, yayinkulu ishow yakhona. Ndaperforma khona, ndadibana nabantu abafana noZothi Mind, the niggas there, neziculayo ke zaphaa seLimpopo na-PPP. It was fun, yabo, ndandibiziwe nakhona. I had a great time. Ndaya nakuSiyashezi, yabona eza gathering zaSiyashezi eSoweto phaa, eDeep Soweto phaa ngasesifletini, nee-gatherings ebezenza phaa Mshita. I went there ndayabukela ishow kwamnandi, bendizihamba nee-shows ka-El Nino. So ndizama ukuthi going out andinangxaki, only if inhliziyo yami iyafuna, yabo? Like right now I feel like andiba andifuni. Why? Ndizayothini? Because of ndizawufika phaya ndizawufuna usela, komntuzana ezela ndiyosela, ndizawufuna uhlala phantsi, kofuneka ngoku kuthiwa kuhleli ubani abantu babalulekileyo phaa ababiziweyo. So ndizawuma ngoku, yabo? So i-art yam andifuna uyibeka kulaa ndawo, ndiyayidelelisa uba i-art yam ima ngenyawo, kodwa kukho ezinye artists ezikule ndaweni ezibalulekileyo, yabo? Even the reason wayilontsha i-album yakhe eMaboneng, I was there, yabo? Fumane imike ndathetha nampha ndambuza imibuzo, yabo? So ndizama ukuthi izinto endirhala ukuya kuzo ndiyaya, but ezinye hayi uba andifuni, hayi ndiyakwazi nezinye ndithi ndizawuya ndivete ngayo ngoba Kungayeki. yeah, ikhona nenye i-event bengafuna ukuya apha eBram bekenzeka ngongowapha kulo nyaka. Bengafuna ukuya mani, bandifostele abazomachaphaza ke. Masamba ubizwe i-Uber, ibhasi ezokhwela eGcwempu, yonke into ngoba ke ndiyathengwa apha bayisema ndiye, but xa ndifika phaa mna nandihoyekanga kakuhle, yabo? And ke ndizikhuphile imi-statements sobani uba undibhukhishi ngoku usengxakini,
unfortunately, I'm using that system now. Yeah, that's a good response for the fact that now you change, you're taking your own drive, you're leading your own career. Now you know what your worth. Yeah. You get a point. Yeah. I can attend this event, I can go to this one, fuck this one. You get the point. Yeah, shout out. I see dope niggas like Aries. Aries is dope, man. How is he operating his brand? I love it. I don't wanna lie. I met him at UJ. Figure paya, organized. Bouncer zakhe, imoto yakhe, wahamba nohulumani yakhe, nentwana zakokwabo, neproducer zakhe, bafika baperforma, bakhwela emotweni bavaya. Everyone, bakwakutheni ncwe kwelabala, abantu bafika la ntwana, khwela nje stage, abambe mic, kwagcwala ngoku, ayisidla kwacwekwa ngoku. You see that effect yenziwa yintoni? Yenziwa kuzazi, no-create abantu bakho, noyazi ukubana andihambi apha, ndihamba phaa naphaa kuphela. Yeah, man. So ndifunda kakhulu ke nako Aries la way, yabo. As much as I'm a big fan of Nest. Yeah. Man. Alright, Xeza, about clothing brand, ngiyabona bana unxibile and uhlala unxibile. Yeah, I appreciate that, man. Shout out to Okui, obviously, we said shout out to Tile. Yeah, man. Shout out to KG, Oopswe, the Oopswe, the TLC. The reason why I'm going to last, I'm going to tender love and care. So, yeah, you big exactly. Yeah, you can did the last coin. Okay. This guy KG's with 2, oops, the last coin. Good morning, is Nabil, no salute. Long as you do it, 1.3 band, basically, show band, so shout out to them. Wow. I appreciate that. Yeah, man, I'm working with them. And getting their clothing brand when I see the banner, the collect alarm. Shout out to Moswear. There's a brand that's in Moss by Cape Town. Moss. I love my girlfriend Moss. Ban Moss. Oh, okay. I used to rock that brand. Opportunity, yabo. Neba yobana crazy kathengisele brand 14 ndabathengisele 40 thengise buy ndaqala recruit ichomi zazo manje zithengisa nazo ndaqala baba ndingakwazi uyenza nami lewe ndaqala lapha ngoku ndakhupha ibrand ethi Godly Lifestyle. From Godly Lifestyle they push from Godly Lifestyle then ndimityana bamakutini ndimpushe during COVID and then xa ndifike eJoburg ndapusha ke ndaphelelwa ngamandla ndathi ke kumakabe ndinxibeza amajita then usiphinda afumana amandla ama-grand ndizaphinda ndivusa iibrand zam kakuhle kodwa for now ndisanxiba iziwizi amajita basandincibisa ndiyi-billboard yabo. Okay. Billboard. So now if usekasi you feel like isikasendimnikile palms ayibulale kulaa show just hala phaa kwi-DMs okanye naphi na comment section uba seyikhona le way and then mhlawumbi sawubona uba sidibana njani ndiyithi nje ndivele ngayo ebantwini khona omnye umjita kuthiwa nguLove waseNgcobo naye bekwandinika enye way yakhe yabo. Libele igama lakhe lamanyanga lamjita but nguLove igama lakhe don't love libele. But we're going camouflage. It's a dope shit. So shout out to all the people who are busy grinding out there. Shout out to KG Mnisoko. Now they're picking TLC. Xeza ulapha eJoburg mfethu ungwase Eastern Cape ngumXhosa kahle uthetha ngeKapa uthetha nge-Eastern Cape like kwela cala yintoni ekwenze usuke that side uze this side like music athatha kusise kwelicala elini benzonika amathemba abakhuluwa bafikile bajika bafika bekhala bafika basinika i-false hope about Joburg bafika bathi kuyafiwa eJoburg lale park station bafika bathi amajita eJoburg asithandwa bathi amajita eJoburg bathetha yonke into embi ngeJoburg uba ndaqoma nami suze ndiye eGauteng but ndithetha ubona laa ntwana uflash ekumkani nayibona uba yekusele ntwana ifikile ndiyayenza le way thina ubona ikusela amajita afana amaninzi amajita nangenza imculo yabo manifike eGauteng neqomba asuka nami ndiyaya kutheni leyo yami ezawuphelela ekomani bendihlala ekomani kutheni leyo yami ezawuphelela ekomani man I need to inspire these kids ndizivele ndizobuya ndibaxelela ubana hayi ziyakhiphe yeah but yeah into enzise eGauteng esikakhulu is ukuthatha iphupha endandinalo eNgcobo
izoliphuhlisa koma eGauteng. eGauteng, yes. That's why ivideo ingcobo melano sengolaxarha ngona sengcobo ishutile Yeah, eGauteng. yeah. Ndizama ukubonisa into yokubana akunyanzelekanga into iphupha lakho ulicelebrate apho ukhoyo. Oh yeah. Uyathatha iphupha lakho uyocelebrate apho rhalelo bakhona. The city of God kwanyama ipheli phela Phela amazinyo endoda. Yes. ayikho indawo efana neJoburg in Africa. So now to And be apho sure. iGauteng yona province encinci kodwa wonke umuntu Wow. uza In Africa. sizifuna apha sonke. So now if la video bendishutele eNgcobo, I still believe that ndiyenze le Ngcobo nami ndihlele eNgcobo, I still feel that bingazoreacha to Congo, to Nigeria, to Namibia, to Algeria, even to Europe, Australia. Like my music platform is reporting me every day that le ngoma uPhego udlala eCongo, yabo bayangixelela zonke ezawezi ya. Audio Mac yangixelela, Spotify Oh yangixelela, yeah, yeah. even YouTube bayangixelela. So ngizama ukuthi ingoma zami spreader because of I'm here in Joburg. So I'm here to show abantwana baphanga ukubana Kenzeka. iphupha liyenzeka indawo rhalo yakuyo elizweni uzawuya khona bana sekhaya bathi OG ithi yona yafika eklasini yabona ipicture ayibuza ku miss kuphi apha wathi miss kuse Cape Town yathi ndiyaya Sifuna pha. Teka igqobo grade 12 yofunda UCT la Uya understand ba iphupha lakhe lifezekile. thetha lo we Xiza ubherhe. Uriche $500,000 ne? yeah we are $500,000 now And like nangoku like isakhula yaqhubeleka yakhula. Ucinga fanele ezinye ingoma osozenzile nosazozenza uzopusha njani ubana zifike kula level yes. It's a top question yabo because le ngoma iphushwe ngabantu yabo. La ngoma iphushwe ngabantu, la ngoma iyafika ezinhlizweni zabantu. La ngoma yaphilwa ngabantu la ngoma. So now khona ku-catalog yami ndizithanda zonke ingoma zami and uBherhe zange ndimkhethe. As much as ungazange uzikhethele uba ngubherhe. Yeah, zange ndiyikhethe le ngoma ngokwami uba mayibe ingoma ezoba isongo. But la ngoma yayingoma yesithathu okanye yesine kwiproject. Ba okay masele sikhupha ngale. So khona umntu wasemthatha ekuthiwa ngu-Omaya wayikhetha wathi masishuthi ivideo yale. Lo wayishuthi i-music video. It's when ke the song Omaya no Trace by director kwabo benza i-music video yala ngoma. Bayishuta actor nezintwana zakhona the rapper. So now meaning that kwi-album yami izawukhethwa ngabantu ingoma ezofaka kula level yami. Ngoba kucacile uba andikwazi ukuyikhetha ingoma enziwembi yabo. Oh Yeah, man. but bamkhethile umshayeli by the way. I did a song with umshayeli. It's doing very well. It's about 50,000 views now on YouTube. Umshayeli. Aisha izule. Yeah. Khumbuza amachipha kuba mayiye. Ayigoduke. You know what I mean? So I believe that abantu bakhethe la ngoma but sezava. Izawuphuma le podcast but babuze nikhethe iphi ingoma enicinga izawufika ilenze kuphela. Mina ngikhetha umshayeli. Yazi. Hayi ngiyakhetha mfana. Ne? Yeah. I will see but if abantu bakhethe lo ngoma obviously izazibonakalela. So I feel like abantu bayikhethe njani ke la ngoma aba bebeyifota basifake ezinyaweni zikaBherhe bacinga abe bengcebisa ngikhumbula kwinona bathi nguChico Dinsky phaya eMthatha eyinqaba nodaka ebusweni ithi banyama ibaba man bonakala uba ngubherhe kwamempela. Navuka ifridge empty, ndisiye navuka ifridge empty. Benimane uthembe somqala ngethemba umdala uzodala. Kholi empty zotywala ndisityise ndithole sentana. Kodwa ndithumele ekhaya kutyiwe kufunda abantwana. Kodwa ndipompa amataya ndingcamla kulo matorhwana. Kubuhlungu phila nempilo ndiyayibona ifuture phalala. Sixuthe phones nebhesi ikhowudi ikhwelo lityala. Shaya i-drugs nomnxilo ngorhatya sikwazi ulibala. Sikene shophu sinempahla ngoba sinamali yobhatala. inqaba udaka lena yenza sure ba eksema uthena uclean mana asuba clean kangaka inqaba yebo manje bathi aftermath manje ngicebisa khona into aftermath yangaphela sikisike ayipha thatho ke sihlako sakho masizingcolise zinyathele yabo so wayizifaka kula situation yabantu yabo so now xa sizokwazi la ngoma yomshayeli kofuneka manje la Cape Town siyazi basidibana kwi-rank eyi-1 kula rank leyana omnye wethu notaxi omnye intoni uvideographer ulapha bani lapha sidinga uyicamp La taxi igcwele leyana uyapenika yena pha ebackseat bana ayihambi kanti. yabo even i-passengers zala taxi besinoba nabantu akwethu pha siveza ii-faces zabantu akwethu yabo Sinaimani is there Loli Native is there Flash it doesn't matter noba siyabazi ekugqibeleni ngabantu akwethu sikhwela iteksi neyi-1 Yeah, ne.
siphila le way omnye unxiba ngathi yazi mos bakho banxiba ngathi baformal babheke ecaweni abanye banxiba isigay abanye banxiba intoni ubudlalwe la parody actwa la way le akubulawa la video sonke sidibene into esayidinga kakhulu bayifunding nomuntu oyibelievayo lezakwenzeka so siyayicela ngalo way ukuze umshayeli akwazi uba kweza levels pha sofuneka sifake inhliziyo yethu sonke sibambele. I'm willing to work with wonke umuntu ofunayo, and secondly nokwazi ukuthi abe afake isandla sizakwazi uvula iplatform zobana zifakwa njani isandla sikwazi ukwenza lo video leya ngoba iivideo zethu ziyakwazi zibentswembu singakwazi udlala eTV kulana ubuyibuza so ngakwazi udlala eTV iyafana bephelele kwalapha njengobhirhi because of into equality ne not because of equality bafuna imali ukuzidlala ayikho into yamahala yabo so benzekomana ngokuphuma ubhirhi bengenamali enough nangoku abanzahereza ayikadibani ukudibana yabo so izinto ze-features afanele sithi sifuna ii-features sizifunela loo mali asifuna uyinqila le mali sifuna ukwazi le ngoma siyifake phaa xa kuthiwa ibooking at least kuthiwa faka okuncane asifuna uyinqile le mali sifuna uthini tata lo mculo sufake kulaa radio sufake kulaa TV akho nto yomahala kuserhawutini apho umbani wena nje mahala sokuphanda apha sokuphanda apha something like that. So injalo ke sister xa wena ucinga ngomshayeli nabaphulaphuli nababukeli bacinga ngomshayeli nami ndicinga ngomshayeli nawe ucinga ngomshayeli I know that ucinga ngomshayeli yeah asisodwana so do it like so kunegame encinci nje like endifuna sidlale okay hey doza abantu bakosi ngihlala seke wasdale kodwa all right ndizobizela i-artist ne-artist then uzochuza one so ufuna sixabane ithini inhloso ayixabanisi ayikho personal okay so ndikhetha i-artist kwenye artist yes uba yephi ethi endikholisayo yes ekholisayo okay choose between so explain after explain naxisa ufuna uexplain ufuna ukuyicacisa okay wasi no uqiza ungayicacisa so that like ongamkhethanga angayicinga fani ba okay yeah yes okay masithi aka or uCasper may he so rest in peace Omega but I'm now met BPN I'm Casper's friend ever since right yeah ayicacisile okay now I'm not saying aka is where go at may he so rest in peace and he was here I was enjoying his music but I choose Casper over AKA. I used to choose Casper over AKA, and I still choose. You still choosing Casper? Yeah. Right. Flash or Nkosi Yamandebele? I love Flash and Philile Flash. Khaluni Nkosi Yamandebele chance. Okay. I choose Nkosi Yamandebele because Khaluni chance is promising. Yabo. Maskisimniki chance. Okay. Nasty C or Aries? Aries, I'm a nasty fan. I'm an Ivy fan. Is it? Yeah. Right. Touchline or Uquesta? Hey, that's the big one. That's the big one. Because I grew up listening to Questa, but let's give it to Touchline. Ghetto Kids Lives Matter. Ghetto Kids have dreams too. Touchline is still new in the game. And he's dope. Yeah. I'm not saying he's better than Questa, but I'm saying let me go with Touchline. The past 5 years I've been listening to Touchline more than Questa, but I respect Questa. Okay, last one. MEK or Ugafi? Yeah, Casa or Amy. Yeah, that's the one. MEK, yes and no. Izina yomshayeli uGavi wasebhayi is hot there nangoma yakhe soyikhulile sidudla somtanzi yeah they doing it nice with two but bafishalishene kulaa ngoma still but ningayinika bana lewe ingxaki Gavi uyibambile culture ebhayi and then MEK has been holding the culture since way back including the Katso Neglike no rapper and still now. Let me give it to MEK. Yeah, let me give it to MEK. Shout out to him. I can't face a lot as an artist, as a person, and he's still holding it down. And he's still humble and he's still working with kids, Shout out to Amy. Amy, I think, is on a legendary status. Oh, yeah, right. MEK is the one. I'm not saying Kafi's work, by the way.
Okay, I understand. They understand. Xisa, uhlala unejani like everything oyenzayo usipana like music and khumbula ndisiva music usenze wenze ingoma nomuntu ongisisi or necherry or nomuntu ongimama. Eish. Baba usisi. Ngiyenzile ingoma nazo ku album yami ukhona umsisi nguvuya lo Magwasho. Ngapha kwazeMonti Orange Grove. Ngibamba kwenye into ekuthiwa ngu-H Easy pha. Wafika sirekhoda pha kodwa basiyocela sicula ucula ecaweni. Wasenzile ingoma. Ikhona ingoma pha ethi We Give You All the Glory. Uyijonge album yami. Okay. We did a song. But unyanisile uba andixhapha kangaka. Zange ndiyibone ke leyo. That's why ndikubuze ngoba azange ndabona skate sinanazelayo. Andizange ndabona skate sinanazelayo. But ndiyafuna usibhana nabana ngosisi kakhulu nangoku ndisibhana nomnye sister kuthiwa nguYamke, omnye umntana wasemqanduli kuthiwa nguYamke. Xa uYamke uhlala apha eRhawutini. She's dope, she's doing music soulful. Usipanile noLoli, usipana noFlash. So nami ndisipana naye ezingomeni ezininzi pha estudio. So ngomnye ozoba nombona yabo. So bengenazama usipana nalo sister kuthiwa nguThembi Mona naye. But obviously i-technicalities bezingavumi izivumo. Usayiniwe lo sister ezinye izinto zenziwe yabo. Yeah, ngiyazama. So ndiyafuna uyayazi wena ngikhalo usipana naye kakhulu emhlabeni ngoba Amefako. Yeah. If I can be given ixesha kuthiwa xhizi nango Amefako nansi ingoma naye uthi iza no record studio. Yo, that's more than a Grammy for me. Yeah, ngakhalela usipana la sister. Ndake ndadibana naye wayese kwi-upcoming sifane sidibane ikhona ikhoma kuthiwa ngu-JJ. U-JJ wase-Adelaide e-Eastern Cape. So wayemane ebiza i-artist locals yorapha kwithaveni yakhe qabe ne-festival ngoDisemba. So wayebiza u-Amefako kwi-festival. Amefako kanti kwasephaya. Ufika wacula phaa usistiri bethe igitha ibethe zakhava zakhona. Ndafika ndarepha nampha. Ndambona phaa mna ubuNtswempu. Ndamazi bozawupopa. Theka yepopa benqoma wolo sisteri. Ndandingakwazi nosondela kuyo kwangela xesha because wayeseyi-protected. Ndandimazi bozawupopa. Oh man. Yeah, so I'm proud of her wayipopile and ukusipana nje naye would mean a lot. So it's a female, yabo? Yeah, abantu bakosisa bafuna usipana nami, they can holler. And you know mnandi rough xa ngibhalayo. Sometimes abanye abantu bacinga fanuba I can't gel to their sound. Okay. But I can. I think I can try. You know, so it's worth a try. Right. Now I understand. Shinkunini ndithenge naba hayi mana ndiva mntu ukhenkcezayo. Mntu ukhenkcezayo. Wakhona Xisa i-artist andazi noba ndizawuthi bafeyisene nobunzima obungakanani na but i-artist ndifila ngathi zifeyisene nobunzima obukhulu like kune-depression. In such a way that kukhona lo bhuti lo ogqiba usweleka uBravo. Yeah, ayibuta Bravo, yeah man. Indivisa kabuhlungu mna lawe kaBravo yabo. Ngixela inyani because bensajongela ukhulu ngomjida yabo. Yeah. And xa ngicela ngoBravo beke ndabona uDikwala idlala i-video kaBravo ku-TikTok erapper love except Bravo nisazaka nikubonile yabo khona ngoma yabe ethi kuseKapa apha. Oh yeah. I once saw them face to face performing it eMonti yabo when dance bayenzayo boyithu. It was so fun, you know. And Bravo always ways smile ebusweni bakhe. Always make sure he's hugging these boys in his big chain and taking pictures. Ngiba he was reminding me, there's a picture I can remember ngathi Mandela dog. He was rocking a South African cap. Waphuma la ezanwele zakhe ezimhlophe ngathi Mandela waqheba la rugby shirt. Uqheba wamacanga kwi-Table Mountain. And I was like, he's reminding me Mandela, you know. So he was a visionary. Maybe naye wayibona kanjalo ngoba eyincibela yabo. So inhliziyo yami iyabuhlungu kakhulu xa nsiva ngothi uBravo chayile. Ndinothuka ndive ngenye out yami sithi ayibona imenzeni uBravo. Amenze kanti ngoBravo. Bravo uthukayile. Mfethu. But ke yabona ngaphi andizibeka kanjani na? Inxaka andikwazi noyibeka ke izinto zesiXhosa man because izawufika offensive kwabanye abantu nakhumi ingena offensive kanti ibeka ngezaweni vele ibeke nje kanjalo uba aphumule ngoxolo umjita and I believe that sifunde lukhulu kumjita. Besingayazi uba singaze sikwazi uba kwenziwe one nosijava but Bravo did it.
Today you see me chilling with Shava on pictures. You see whoever chilling with Stilo Magolide and whatever, you know. So zidoors akwazi leyo zivulu bravo wenza uba abantu bakwazi ukubelieve baziyenzeka, you know what I mean. A lot of music that he did, Nabo Maklera, you know, uthando alibonisile spread uthando la way shit. They are close kumba benibukela. I was a big fan. I saw him when he was celebrating 1 million streams, all time streams zengoma zakhe. Igazi Nyembezi Umbilo. Yo, that was dope. Seeing him on Hype Mac, that was dope, you know. So zonke the highlights going orkant, you know what I mean. Up to Kwele flight, qala wa rapper ngayo, wabheka apha ya wayenza lo yena. So many that believe by yenze kana stories zakhe zoba waqoba yena yasiyeka iSpan, uye showing ka STC. I was used to watch his podcast, you know, because I believe that this boy knows exactly what he's doing. Yeah. So now xa uthi sake depression must mhlawumbe yiyo andiyazi uba kwenzeke ntoni kumshito because of uRicky for instance i-depression and then abantu abaninzi yavela into yobana bahighlighta uba badibanisa ii-lines zikaBravo nezikaricky uba uthi uRicky wazixhoma khange ndimjonge aka bamdubula kanye ibone zonke ezawe. So we as artists bro siface into ezininzi kakhulu. Too much. Sifezinto kakhulu ama-cherry ngapha esinawo akabhilivi kulo isenzayo cinga uba siyadlala. And then okwesibini uzama ufaka umculo eTV-ni akangeni. Okwesithathu ereyidweni uya-gatekeeper awungeni. Okwesine Nasereyidweni kungena ngemali futhi. Payola, go and do your research and search Payola. You're gonna get it. Yabo akho nto yamahala. You talk to these people like ndifuna ungena kodwa uphethe ntoni. You know, ayondintsha ndiyakudala industry njalo yonke indawo. I'm so sorry. So yeah, unfortunately, we have to face this thing, Kamjita. May his soul rest in peace. And ndifuna ukuthi kuwo wonke amajita face into ezininzi. Makaqine umelele. I saw my niggas facing different things, bechinja indawo, you know. But bastrong amajita amaninzi bajongile, yabo. Shout out to I see the crew Kaput Legend Noisho, they're doing very well, pa. I'm happy. I don't know what they're facing, but they're doing very well. Yeah, you know in front of our eyes. Of our eyes. Fleshi Kumkani went home. He's doing very well, pa. Nyamboni pictures, ne reels, ne performances. I don't know what he's facing there, but he's doing very well. Yabo. So Nzamugoti, I see Cape Town, I see Amacheri, pa. I see Braille. Braille, I worked with Braille. Smash Mateza, what's this other girl? Nikki Z. I did a female remix of the song Zanga Babanji. Let me booze by Machira. Yeah. I did a female remix. And I bought a story sakhe nayo ke uba ikuseyinto zakhe zezibhedlele nentoni wabuya strong. Whatever she's facing, but I see now uEfa noYara bamngxangile bamsupport drop a single. She's back on the game. I like that, you know what I mean. I so wish ukubana izisombululo zihlale zikhona kwingxaki esidibana nazo sibe nabantu bothetha bakuzinto ezisixhushayo yabo. Yeah, nam ke ndidibane nento zam nam ndibe nabantu bokuthetha ndivente nabo hayi yabo. So yeah man, it's like that. Would you say Gqiza i-artist if zingabambana more than zibambene ne, but if zingabambana more than ubana zibambene, because like xa isigulo ngizawuthini andifuni ukuthi isigulo man, but xa sibona into enye sikholela entweni enye, then xa ufese i-problem ndiyayi-understanda i-pain ojongene nayo. Would you say like bekuzoba much better, like bezingazubakho ezi depressions and everything? Anyanzelekanga ngokubana xa ufeyisa izinto ezinzima ibe yi-artist ekuncedayo. Okay. Ungancedwa nangumngane, ungancedwa nayichomi. Remember kaloku i-hip hop okanye music is a competition. So sometimes siyakwazi nodisana ngezi zinto kuthiwa ubani utyelwe, ubani uthe yabo uthi une-depression so unenye, because into ye-art ayikwazi ukucontroleka because into engathi usigulo, because lona ubehave kanje lo unje xa unqanda lo urhalela umcontroller phuncuka apha phume ngapha, nalona xa ufuna isupport kulona lona uphuma ngapha. So into ye-art ayidikwazi ukubambeka kanje. Right. So bangakwazi ukubambeka kanje, that's abnormal. Okay. Ayizukwazi ukubambeka kanje. Xa ibambeke kanje ayo art, it's a system.
So it needs a system in order for us to besibambela kanje ukuthi wena system kuthiwa ngexesha elithile nqitshwa kanje kuselwa amanzi ngoku kwenziwa ntoni yeah then now sizokwazi ubehave ngendlela efanayo otherwise sizi-artists asizokwazi so kule nto itshoyo it's impossible ukuba sibelawe so ndizama ukuthi mna uba wena uyi-artist uneengxaki zakho iya kwabo bantu bakhethayo ukuze bakuncede akunyanzelekanga uye kwakulo uculayo. Okay. Yeah. Ungathini hlana kubantwana abasestratweni like Abagoduki bazaba ngobhirha. abazikhethelanga mos bazobe bengazikhethelanga mos kutsho wena Gcisa. No ndiyancokola man. Keep going man. Xa usestratweni uzama ukuthi abantu abazama ufumana amaphupha wabo. Yes, abazama ukuphusha. Yeah, keep going. Mna ndifumene imessage ethi kulo nyaka what's the point? Yabo? So ndikhala uyishare nani na. What's the point? Dedication and compliance will give you the answer. What's the point? Kutheni ndilapha? Ndizothini apha kuqala? Njengoba ndizothini apha? Funeke ndiyazi ukubana njengoba ndihleli kule ndawo funeke ndizinikele dedication uba okay apha ndizothini ndizothetha kwi-Ghetto Kids uba ngasiziphumelele life okanye apha ndizothetha ngomculo wam uba uviwe ngabantu ne. So that's the point why I'm here. So now I have to comply. How to comply? Aba bantu baphaya bandilindele ndibe ngumntu onjani funeke ndifike ndinxibe kakuhle. Okwesibini abantu baphaya indlela othetha funeka ibe clear bakwazi undiva ne-gesture ibe clear ndingabi krwada ndithini ndiba direct straight to what I think is going to be okay for them. Yeah. So now I'm trying to comply with their expectations or to comply with what I want to achieve. You know what I mean? So dedication, ndiyazinikela and then comply. So ndizama ukuthi mna akho team engena-captain, akho team engena-coach, akho match engena-rules. So you comply with the rules, you respect the captain, you listen to the coach and respect the coach, but you dedicate yourself at Jimin all the time in order for you to be able to play with us. Okay. Yeah. So that's what I'm going to say to them. It's easy. Just dedication and compliance, irrespect. Ekhaya kokwenu uyayazi ba umzi xa kungekho tata umama ehlala engekho abayindawo abantwana bayeka izikolo abantwana kulalwa apha kufika abafana kugqitha ukutya zonke izinto nje ezingantoni kodwa uba utata ukhona umama ukhona utata ubeke yakhe imithetho umama ubeke yakhe imithetho then abantwana bayayazi ukubana ekamama imithetho ithini kuhlanjwe izitya kuhlanjwe iwashingi kuyaklinwa ekatata imithetho ithini makujonge inkomo 5 endlini yabona makujonge inkomo zonke zawe tata ujonge nje bayi-respect mayihlale ibe khona so funeka uyazi uba akho mzi ungenamthetho. Right. So whatever journey you going uzofika inemithetho yayo Newuthobele lo mithetho ke. Ithobele qoba nayo uzinikele ukuba uyajima ukuze ube yi-best jime ube yi-best uyabhala keep on polishing your pen up until you feel like you better you hit that mic you're going to be competed. It's going to be a competition between you and whoever. So awuzudefela mntu ke. Right. Is there anything ongathanda ukuyi-share before sivala ke? Before I go, I want to say thank you so much for the love. Thank you so much for appreciating the fact that I'm here, accepting me. And I want to thank everyone who's watching, who's appreciated me. Bakhona abantu abaninzi up there khange bandamkele because I live with the condition of albinism. Abaninzi abamkelanga abantu ngenxa yokubantu aba-understandi yonke into. So ndizama ukuthi anzelanga zocela size mna kodwa nje ndizothi ukuba at least wena undibonile waqomba nangomntu ofana nomnye umntu ndiyakungqina yabo bakhona ke abantu abaninzi out there abane-low self-esteem abaphela ne-albinism abangayaziyo ukubana kunjani uthando yabo kanti nina ndivela athi hayi Gcisi yano what's going on like yeah you know so you and whoever that feels like and those 171,000 people on my Facebook and those 14,000 subscribers on YouTube and those 38,000 people on my TikTok and so on and so on abathe yo seyincane le ntwana baze ngenhliziyo babone ukuba le light ayinaxesha lalo way ukubana kuse ndamhlophe omnye wathi inkawo omnye wathi bathina ezawezigqitha yabo naphila nabo so ndizama ukuthi yabona aba ndiyabulela kakhulu ngothando bafo bethu ndiyabulela ngenhliziyo zenu nenze nakanjalo nakwabanye nifundise nabanye ngoba nisezawuzala uya understand ke
Yeah, I understand. Yeah, man. Too much tea. And wonke umuntu omele umculo wami bafethu yeke nilebala lawe. Omele umculo wami nje ku Spotify I'm on 13,000 monthly streams. It's consecutively ever since I dropped my album August. So now ayizangenzeka lo ebomini bami. So ndihleli andikafiki ku 10,000 ukwehla. I'm 13,000, 16,000, 19,000 ngihle kancinci. So now meaning that bayabelieve kum the artist no. Yabona yabonakala Ngathandwa futhi. Ngathandwa futhi. Abantwana ke. So to everybody guys ubukeleyo ngicela nifollow Xhaka SA on YouTube, Xhaka SA on Facebook, Xhaka SA TikTok, Xhaka SA. Wow. Xhaka SA. Xhaka SA. You know every Oh, Xiza. Even audio. Andanoba ndingathetha ndithini but then like uThixo uyayazi uba inhliziyo yami ithini. Andinamazwi amangakanani. The only thing enzoyithetha ubana enkosi kakhulu bhuti wami. Thank you so much man. Inhliziyo exolelayo isikelelekileyo. Inhliziyo ibheke phambili uqithwe. Ndimxolele uLoydness now. Okay, uxolelwe. Benza ncokola ngayo. Yeah. And uchilo ke nawathi awukho kulona. No, andikho he's my nigga. Xa ilahlekile eRhawutini ayazibakathini uzofika apha endlini amafika lale pha. Oh my. Fika ke umgarage. Yes. Oh guys, that was uGxiza, uXhaka SA, all the way from Engcobo, intwana yaseNgcobo. Yeah. The only artist owathi kum ndisithi kuye Gxiza uthini xa i-crowd ingarespondi uperformer. Ithule wathi uXhaka ndiqonda bamamele bandipha amandla. That was it for today. Thank you so much. Let's catch up on our next episode. Until next time, danko. Until next time, dango.